Jotono no ani vlog o lamsogo. Hwnkhe ang tini norok bai kok salaina nai hwnkhe amtwi se. Nokni bagwi kaisa, kaisa bolte kainwi kaitham. Ang kaisa planning twi hwnkhe, ang planning hwnkhe amo business planning. A business planning o norok tam tam khaiman. Hwnkhe puila swkangno jotono no ani subscriber rokno ang hambai rwo, norok ano subscribe khaima bagwi. Hwnkhe tai norok ano o video no naitugwi paithak jora twi ang ani o video tam tamo sanai kaham hamya norok sai manai. Norok jodi chajagwi tongkhe a business no norok idea rimani no norok swnamwi mano nokni life ni bagwi. Hwnkhe puila ek number, hwnkhe ek number hwnkhe nokni puila no amo nok rogo hwnkhe amo joto jaga no rijago. Rijago hwnkhe amo tam tam hwnkhe amo hwnkhe nokni wak, nogo jotono wak rw. Hwnkhe wak rwnani bagwi norok puila chwng tamo khai nangnai, bahai khe rwnai. Hwnkhe tabukni jorao to wak jotono rw riya wngya. Hwnkhe wak rw phano masa mangnai ri. Hwnkhe masa mangnai ribo bwtwi khe ri borok haino buphang tolao khaui ri. Khaui ribo. A khai rikha khe wak doi toi ya kirimi wngwi. Hwnkhe chini parani bisi bak borokno kirimi bithi chariya, doi wak torya, hao kham bagwi hani yongsa kuksa sao. Hwnkhe hao da kwbangma bacteria to. Hwnkhe amo ang bwtwi khe rwnani wakno ang norokno tabuk phwrwngnai. Hwnkhe tei kaisa kok norokno ang sanai, insurance bo khaimano wak rokno. Amo bo ang paithago sanai norok khwnai tongdi. Hwnkhe puila swkang norok wak rwna hwnkhe norok nok tangnai jesa khe bebostha ma khainai. Nok tangnani hwnkhe nok bwtwi khe tangnai norokno ang omo bo sai rwnai. Bahai khe nok tangnai. Hwnkhe norok wakni nok tangna bagwi rang kwrwi rok wngna. Hwnkhe amoni bagwi ang nono kaisa easy way sai rwnai khainai. Hwnkhe nong area o joto area o no PG tong. PG do sai manya, sai manya. PG tamoni hin. Je je jaga o self help group tongo, aro PG bo tongo. Hwnkhe amo hwnkhe bwrwi rokni bagwi baisongni bagwi. Baisongni bagwi ekdom o kok hwnkhe nangkukmani. Norok kisa kaham khe naidi baisong norok nai tongkhe. Hwnkhe norok nongni PG group tongo, self help group tongo. Hwnkhe aro norok sabai thangwi malainai. Nongni group ni naidi president secretary tongo, president ni malai kok salaidi. President malai norok tamo kok salai chwng nok tangna ne? Nok tangna bagwi chwng loan rok bwtwi khe nai man, wakni nok tangna bagwi. Loan rok bo nai mano. Joto PG o no, PG o rw abo. Janja PG bo. Tabuk chini yang Mandai PG o hwnkhe Diamond PG tongo. Hwnkhe tai tamo Thansa, Sampili PG rok tongo. Sampili PG rok khe manjak se borok nok bo tanglaijak. Amtwi borok bo PG, bahai khe rang man borok, PG no hoite rang manwi, borok bo atwi khe nok tangkha. Hwnkhe amtwi no norok bo, nongni PG bai kok sawi kok chaplaidi, bwtwi khe khai khe chwng loan mannai, bwtwi khe khai khe maya. Hwnkhe aro loan mankhai bo norok loan kom khai mano, kom interest, amo to norok baisong jotono sai mano. Hwnkhe norok nongni president secretary bai kok sadi wak nok tangnani, bwtwi khai man. Amtwi khe. Hwnkhe para o do jotono wak rio, sai mano bahai khe wak ri, hwnkhe tobo do norok para o wak rw phano cha rwnani bahai khe cha rwnani rok sai manya, bahai khe tongnani sai manya. Hwnkhe wak no cha rwna hwnkhe buchi cha rimo. Hwnkhe buchi cha rikha aro do vitamin mineral kwbangma bo tongo. Wak ni bagwi ta mineral. Hwnkhe amo rok cha rikha khe buchi cha rikha da tin to. Hwnkhe buchi bo tin prokar tongo. Tamo tamo hwnkhe buchi tin prokar tongo. Tin prokar ni bisingo puila no starter. Amo hwnkhe achaimani simi 25 bosor jora. Amo hwnkhe starter hinwi hino bono. Amo chari. Hwnkhe second o tong grower. Grower hwnkhe 25 ni simi 50 jora. 50 jora ba 45 jora. Amo norok chari mano. Hwnkhe finisher. Finisher hwnkhe tabuk 50 ni simi je nini wak ri tongsak thwiya sak. Amo hwnkhe finisher. Hwnkhe norok wak no chari mano. Hwnkhe nok tangnani bo norok sambrwi tangnani. Nok tangnani hwnkhe kisa norok no ang diagram ri mano. Norok ano WhatsApp o phano contact khai mano, ang norok no hwnkhe WhatsApp o contact ri rwnai. WhatsApp o norok ani WhatsApp text khai di. Hwnkhe wak nok bahai khe tangnani. Wak nok norok wak rwna khe jesa khe bo nok tangno. Wak nok bwrwi khe tangnani. Tei kisa kok wak nok kwbangma tango do. Hwnkhe borok ukulugo kwpla kwpla khai rw. Hwnkhe ukulugo nobar hadirok hwnkhe kwpla kwpla khai rwma bagwi nobar thikno haio kom haio. Hwnkhe amoni bagwi nokno ang teisa idea kaham rwno. Hwnkhe amo amtwi khe riyawi norok ah jaga rod rwdi ukulugo nobar hapna bagwi. Hwnkhe nobar habo, nobar wak tona hwnkhe nobar bo kaham khe mano. Hwnkhe nini char digi wak no nwng nok tangwi rikha. Nok tangwi phano char digi nok tang bagwi nokbar kaham khe habya. Hwnkhe a nokbar kaham khe habya hwnkhe wak nokbar kaham ma chaya. Iyabo bagwi ukulugo rod rwna nango. Hwnkhe bwswk bwswk rod rwnai amo ang nokno sai rwnai ulo. Ang tei kisa video phano sai rwnai. Tei kisa video samung khe ang nokno nok bwrwi khe tangnai, bwswk side khe tangnai amo ang nokno sai rwnai. Hwnkhe tei kisa business number 2. Hwnkhe business number 2 hwnkhe tabuk chwngno nogono joto jagano joto area o kwrwi himani kisa kwrwi. Jotoni para o tongo amo. Hwnkhe amo hwnkhe tamo norok uansugwi se maya na. Amo hwnkhe rubber. Rubber. Rubber jotoni area o tong kwrwi hima jaga se kwrwi. Hwnkhe amoni bagwi nwng tamo khainai? Puila swkang nwng kisa amoni bagwi kisa rang kwbang nangnai. Wakni bagwi bo rang kwbang nango. Hwnkhe wakni sai rubber hwnkhe tei kisa nangnai tei. Nini yago rang 50,000 se, 50 ba 30,000 tongkha khe nwng aram khe rubber pai mano. Nwng direct industry bo, factory bo rwna hinwi ta uansukdi. Kwbangma area o no local dealer, hwnkhe a dealer bai nwng malaidi. A dealer bai nwng malaikha khe borok bai sadi, ang rubber painai dara, ang nini rwphainai dara kaka jesphano wngkha nini para. Hwnkhe nwng bono sadi, ang rubber painai, ang nini rwphainai. Hwnkhe nwng ano bwswk ringman. Mane nwng bo bai kok pai wngkha ta. Tabuk 60 taka khe paikha. Hwnkhe nwng 60 taka phano paikha, 60 khe phano paikha, sorry, 62 khai phano paikha. Hwnkhe nwng aro bono sadi bwswk riman. Logi logi ekdom malani khuluk drop. Hwnkhe malani khuluk drop hwnkhe basa 8 taka mano, 5 taka mano. Nwng paimani bo joto borokno omo da openly ang sao. Jotono business mane no, jotono rangni bagwi ni khaio. Hwnkhe rangni bagwi ni khaio hwnkhe aro kunu kemno thokaya. Kisa misa business hwnkhe ba amo amtwi wngnai. Hwnkhe nwng bo bai kok salai nadi. Hwnkhe aphuru simi hwnkhe nwng rubber pai mankha. Rubber pai bono rwphaidi. Hwnkhe jorao ni yago da nwng do budget limited. Hwnkhe limited hwnkhe nini nwng kunu kunu phuru nini yago rang 30,000. Hwnkhe nwng 30,000 hwnkhe a dara bai salai paidi, nwng bono regular mal ridi. Hwnkhe bo bai puila phuru sai pailaidi dara ani yago rang limited. Hwnkhe jephuru ang mal kwbang mankha, aphuru ang nono khe contact khainai. Nang khe nwng bo bai salaidi, hwnkhe nwng sai, nwng bono 5 taka, sorry, 10 taka phano rwkha ta example. 10 taka rwma jagao nwng ano tai 2 taka se phano cut khaidi. Hwnkhe mal kwbangma jaga khe nini bo loss ya, bini bo loss ya. Bo do nwng nini rang bai no, bini rang bai nwng paikha ta. Hwnkhe bini rang bai nwng paikha khe, nwng a jaga 10 taka jaga nwng 8 taka phano, 7 taka phano bo 3 taka nakha. Bini rang rwma bagwi. Hwnkhe nini 7 taka lab. Hwnkhe 5 taka hwnkhe bo khoksa rok nao nwng. Amtwi khai nwng puila phuru no a dealer bai thangwi deal khainai. Hwnkhe nwng bo bai deal khaina kha khe nwng ulo rubber painani easy khe paimano. Amtwi khai. Hwnkhe norokno ang tabuk sachinai insurance. Je insurance khaimani bahai khe khainai, bahai khe wngnai. Mane bahai khe wngnai bolte rang rok bahai khe manai, nini wak thwi khai ba musuk thwi khai ba musuk pon thwi khai. Hwnkhe puila swkang nini amo 21 din period tongnai. Nwng jephuru insurance khaio, a din ni simi 21 tarik jora, aphuru kwcharo nini wak je kunu thang khai nwng kunu phano maya. Nini wak rugi wngwi thwi phano thang khai. Accident man hwnkhe, manmani hwnkhe kaisa mano. Amo hwnkhe accident wngmani gari rok bai pherjak kha. Buphang sakani age, buphang sakani hinjago, mura sakani kwlai thwikha. Amtwi rok hwnkhe si manai. Hwnkhe nwng rang bwswk manai, amo nwng khai swng tongo. A rang rok bwswk manai, amo norok sai mano muchung khai, ang bai contact khai di, ang norokno sanai, bwswk bwswk manai, bahai bahai khe manai. Hwnkhe insurance khaina bagwi tam tam khaina nang. Hwnkhe puila swkang nini BPL hwnkha khe nini ration card nangnai. Ration card nangnai, Aadhaar card nangnai. Hwnkhe nini je mal mata kwrwi ya, bono chwng khunjo tag thepainai. A tag thepanai. Hwnkhe a tag thepakha khe chwng bono photo bui tongnai. Ukuluk, bwswkang, yagra debra. Hwnkhe tag soho, hwnkhe malik soho kaisa. Aswkno, hwnkhe rang bwswk nang, rang wakni bosor kaisani hwnkhe 153 taka, 153 taka only. Hwnkhe ang tang musugo thangchinai. Musukni hwnkhe bwtwi. Musukni bo same process no. Just bini hwnkhe tei rang kwbang. Bini hwnkhe 3 bosorni bagwi hwnkhe 623 taka no. 3 bosorni bagwi. Hwnkhe aboni bo bwtwi. Bini puila hwnkhe tamo nangnai, Aadhaar card nangnai malikni. Ration card nangnai, APL hwnkhe nangya, BPL khai ration card nangnai. Hwnkhe aboni bagwi hwnkhe 3 bosorni, 3 year ni 623 taka. Hwnkhe 623 taka hwnkhe nwng bini batwi no yagra debra ukuluk bwswkang. Hwnkhe kaisa ukuluk bwswkang bolte bwswkangni photo bo mankha hwnkhe text soho chwng photo bui thainai. Amswkno. Hwnkhe puni bo khaimano, puni khe teibo kom. Puni hwnkhe 151 taka. 51 taka, one, sorry, 51 rupees. Bini bamtwini process, tag bunai se. Hwnkhe ukuluk bwswkang yagra debra. Amswkno ta. Amswk chwng photo bunai. Hwnkhe amo video teibo loknai ang kok sakha khai. Norok saimana muchung khai. Ang bai contact khaimano. Wak nok bahai khe tangnani, bwswk khe tangnani, bwtwi bwtwi khe side tangnani, ukulugo bahai khe rwnani, amorok. Aswkno jotono hambai, je ani video nai tongnai rokno ani channel subscribe khaidi, hwnkhe je subscribe khaijak rokno ang hambai ma rwo norok ani video nai ano support khaima bagwi, amtwi khe norok ano support khai tongdi, ang nwng teibo hamjakmani tei support nang. Jotono hambai, tini bagwi aswkno.